दिस इज़ व्हाट द न्यू फ्रंटलाइन इज़ ऑल अबाउट. एंड ये जो रिसेंटली जुलाई में हुआ था इन कश्मीर, इट फोकसेस ऑन दैट, इट टॉक्स अबाउट इट, एंड सैडली इनफ इट डजंट गो बियॉन्ड दैट. वो एक ही काम करता है, वो खाली जो जुलाई में हुआ है उतनी बातों तक खुद को सीमित रखता है. सो इट डजंट मेक एनी एफर्ट टू गो बियॉन्ड दैट इन टर्म्स ऑफ ट्राइंग टू सिचुएट इनटू समथिंग लार्जर, समथिंग बिगर. तो वो कोशिश नहीं कर रहा है. इट हैज़ समथिंग लाइक 3 to 4 interviews with state politicians, which makes no sense for a simple reason, because what is happening on the ground is happening without them. So state के politicians को कुछ भी पूछना, on top of it, it has an interview of Omar Abdullah, जो कि एक joke है all by itself. Mr. Abdullah has nothing to do with what is happening on the ground. उसका interview लिया क्यों है, यहाँ से एक problem है. And then whatever he has got to say is so funny. Like when he is asked कि आपने कैसे handle किया होता जो जुलाई 8 को हुआ, he says the first 48 hours would have been crucial. Now everyone knows the first 48 hours are crucial after anything of that type which has happened. पण तू त्या 48 तासात काय केलं असतं, तो त्याच्यावरती एक चकार शब्द बोलत नाही. तो फक्त त्याला एवढंच सांगत बसतो की ते पहिले 48 तास जे आहेत ना ते जास्त क्रिटिकल असतात. ते कसे तुम्ही व्यवस्थित हँडल केले की एव्हरीथिंग एल्स फॉल्स इनटू द पिक्चर. एवरीवन नोज दैट. गॉटम यू से व्हाट वुड यू हैव डन. तो वो उसके बारे में कुछ नहीं बोल रहा है. अच्छा, Mr. Omar Abdullah is a joke all by itself for a simple reason, because स्टेट के इसके पहले के जो वाकया है of violence, that is 2008, 2009 and 2010, all happened on his watch. He was not able to avoid any one of them. He was not able to contain the fallout of them. कि उसके बाद 2008 में जो हुआ, 2009 में जो हुआ, 2010 में जो हुआ, हर बार जो कुछ भी हुआ वो उसको कंट्रोल तो नहीं कर सकता है. पर उसका कहना ये है कि 48 आवर्स क्रिटिकल है. सो आई डोंट नो एज टू व्हाट शुड बी डन अबाउट ऑल ऑफ दिस, बिकॉज आई गॉट नो इनसाइट इन टर्म्स ऑफ एनी ऑफ द आर्टिकल्स, इन टर्म्स ऑफ प्लेसिंग इट इन अ वाइडर लार्जर कॉन्टेक्स्ट की क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है. मच बेटर वर द कश्मीरी न्यूज़ पेपर्स, मच बेटर वर कश्मीरी ब्लॉग्स इन टर्म्स ऑफ ट्राइंग टू अंडरस्टैंड कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है. एक डीप सेंस ऑफ डिस्कनेक्ट है, एक डीप सेंस ऑफ डिसल्यूजनमेंट है, पर वो तो एक तरह से आप कह सकते हो कि वो 48 से है. सो वो कोई आज की बात नहीं है कि कश्मीरीज आर डिसल्यूजन्ड विद व्हाट इज हैपनिंग इन देयर प्लेस. व्हाट इज मच मोर इम्पॉर्टेंट इज देयर इज अ डीप डिस्कनेक्ट, एंड दैट शुड बी समथिंग दैट इज रियली वरिंग, एंड इट शुड वरी एवरीबडी. देयर इज अ डिस्कनेक्ट इन टर्म्स ऑफ द न्यू पीपल आउट ऑन द ग्राउंड हू आर डूइंग व्हाट एवर दे आर डूइंग. आणि किती डिस्कनेक्ट्स आपण कनेक्ट करू शकतो. देयर इज अ डिस्कनेक्ट बिटवीन देम एंड वैली का पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स. सो जो लोग वो 87 मेंबर असेंबली में इलेक्ट होकर आते हैं उनमें और जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनके बीच में एक डिस्कनेक्ट है. देयर इज अ डिस्कनेक्ट बिटवीन देम एंड बिटवीन द हुर्रियत, विच इज नॉमिनली सपोज टू बी द ऑर्गेनाइजेशन विच इज स्पीयरहेडिंग दिस मूवमेंट अगेंस्ट इंडिया, comprising of a range of Kashmiri political parties. हुर्रियत 1996 से ये दावा कर रही है कि वो एक तरह से रियल कश्मीरी ओपिनियन को रिप्रेजेंट करती है बियॉन्ड दोज 87 members that sit in the assembly. From this time around it's very funny that the हुर्रियत is no longer in a position to control this. So ये आज का जो वाकया है जो जुलाई 8 के बाद शुरू हुआ है, हुर्रियत का इसके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं, किसी भी एंगल से नहीं है. त्याच्यामुळे एक डिस्कनेक्ट जो आहे तो पार्लिमेंटरी पॉलिटिक्सचा आहे. दुसरा डिस्कनेक्ट जो आहे तो ज्याला सेपरेटिस्ट मूवमेंट म्हणून बघितलं गेलं, ज्याला सेपरेटिस्ट मूवमेंटचा दर्जा इस्लामाबादनी दिला, दिल्लीनी दिला, आणि मूवमेंटमध्ये असलेल्या लोकांनी स्वतःला तर खूप पूर्वीच देऊन घेतलेला होता, पण आत्ता जे काही झालेलं आहे त्याचा त्याच्याशी पण डिस्कनेक्ट आहे. देयर इज अ थर्ड डिस्कनेक्ट विथ दिल्ली. And I don't know like how should the Delhi disconnect matter, because the Delhi disconnect has been there since ages. वो कोई आज शुरू हुआ ऐसा वाला मामला नहीं है, वो बहुत पहले से है. तो तीसरा डिस्कनेक्ट दिल्ली वाला है. चौथा डिस्कनेक्ट इस्लामाबाद वाला है कि जिसमें इस्लामाबाद इज नो लॉन्गर एबल टू प्ले दिस गेम अकॉर्डिंग टू द वे इन विच इट वुड हैव हैड लाइक टू प्ले इट, एंड बाय कीपिंग प्रैक्टिकली एवरीथिंग अंडर कंट्रोल. हिजबुल जिसका एक तरह से एरिया कमांडर था बुरहान वानी, on the face of it is an organization supported by Pakistan, but for that matter of fact Pakistan supports everything.
सो पाकिस्तान सपोर्ट्स प्रैक्टिकली एवरी सिंगल ऑर्गेनाइजेशन की जिसका एक एंटी इंडिया पोजिशन है. On that basis one cannot make a very strong claim कि जो on the ground हो रहा है उसका पाकिस्तान के साथ कनेक्ट है. पाकिस्तान सॉर्ट ऑफ जो आयसिस करता है उसका बहुत पुराना प्लेयर है. झाल्याच्या नंतर क्लेम करायचं की आपल्या देशाशी संबंध. म्हणजे झाल्याच्या नंतर असं सांगायचं की अहो जुलै 7ला त्यांनी मला फोन केला होता. मग तू जुलै 7ला का नाही सांगितलं त्यांनी मला फोन केला होता. मला काय माहिती जुलै 8ला असं काहीतरी होईल. मला जुलै 7ला त्यांनी फोन केला होता मारायच्या आधी. आता हे व्हेरीफाय कसं करायचं, हे ठरवायचं कसं की बाबा एक सेपरेटिस्ट मिलिटंट जो है गिव्स अ कॉल टू समबडी अक्रॉस द वैली इन पाकिस्तान. द पर्सन टू हुम द कॉल हैज़ बीन परपेटेडली गिवन क्लेम्स कि उन्होंने मुझे फ़ोन किया. अब जिन्होंने फ़ोन किया वो तो आदमी मर चुका है. जिंदा जो आदमी बचा है वो तो वी नो फॉर श्योर दैट दे कैन मेक अप एनीथिंग फॉर एनीथिंग. So in that sort of situation, how do you ascertain and verify things? So one thing that Pakistan should be really worried about is, well, this is no longer even something that they can control. Okay, एक disconnect जो है तो वो इस्लामाबाद वाला है. दूसरा, this is like 4 disconnects which I talked about. The 5th one which is now happening is in a certain way the old modes of doing politics itself are becoming outmoded. की आपण कुठल्या तरी इलेक्टेड बॉडीमध्ये निवडून येऊ. त्या इलेक्टेड बॉडीमध्ये निवडून आल्याच्या नंतर त्याच्या माध्यमातून आपण राजकारण करायचा प्रयत्न करू. हा जो सर्वसाधारणपणे रूढ पर्याय असतो जो भारतभरात लोकांना उपलब्ध असतो तो इट सीम्स इज नो लॉंगर इंटरेस्टिंग देम. सो दे आर नो लॉंगर इंटरेस्टेड इन इट. I was looking at a couple of Kashmiri blogs and a couple of Kashmiri जो अंदर कश्मीर से आया हुआ राइटिंग है about this that is presently happening. So I was looking at Greater Kashmir, Rising Kashmir and all of that. They say this is different for a simple reason because this is not about the old causes. So the old causes no longer bother us. Autonomy मिलेगा नहीं मिलेगा, independence मिलेगा नहीं मिलेगा, हमें इससे कोई लेना देना नहीं है. हमारे लिए जो ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें हैं which matter to us on the ground is first and most importantly the presence of the Indian Army and its different paramilitaries as far as the valley is concerned. So that is like priority number 1. आता सुदैवानी म्हणा दुर्दैवानी म्हणा किंवा मुद्दामून म्हणा, the Supreme Court of India on July the 8th on which Burhan Wani was killed delivered a landmark judgment as far as AFSPA is concerned in Manipur. Okay, but let's be very clear about this. That judgment is a Manipur wala judgment. Uska directly, given the fact that it says something about Manipur, it cannot be deductively used in the Kashmiri case. For it to be used in the Kashmiri case, आपको एक completely different process करना पड़ेगा, जो कि फिलहाल किसी को भी ना तो उसमें इंटरेस्ट है और वो process कम से कम मुझे तो नजर नहीं आ रहा. But that judgment is a landmark judgment that talks about the fact that AFSPA शायद is a big failure. And AFSPA possibly needs to be revoked for all times to come. Okay, so this unfortunately enough for the pro-India faction, ये आता है exactly on the same day on which Wani was killed in Kashmir. So एक तरह से, well, of course the Supreme Court could always have made a mention to AFSPA even in the case of Kashmir because at the end of the day there is something called as AFSPA which is applicable in Kashmir. बट गिवन द फैक्ट कि वो जजमेंट आया मणिपुर से था, उसका दायरा मणिपुर था, दैट्स द रीजन व्हाई इट डजंट गो बियॉन्ड एनीथिंग. इट फॉर दैट मैटर ऑफ फैक्ट डजंट इवन टॉक अबाउट नागालैंड व्हिच इज द सेकंड बिग स्टेट इन नॉर्थ ईस्ट इंडिया व्हिच शुड बी टॉक्ड अबाउट फॉर अ सिंपल रीजन बिकॉज AFSPA ओरिजिनली जब 1958 में आया इट वॉज बेसिकली अबाउट द नागाज इन मणिपुर. लेटर ऑन इट इवॉल्व्ड इनटू अ सिचुएशन कि जिसमें इवन द माइथाई मणिपुरीज गॉट इन्वॉल्व्ड इन इट. पर वो जब शुरू में आया, जब पहली बार आया 1958 में, तो उसका ऑस्टेंसिबल पर्पस वाज टू कर्ब नागा मिलिटेंसी इन मणिपुर. इट वुड बी बाय द 1970s एंड 80s दैट इवन द माइथाइज विल स्टार्ट फीलिंग कि इंडिया फ्रॉड है, उससे कुछ नहीं होने वाला. एंड देन इवन दे वुड बी ब्रॉट अंडर समथिंग दॅट इज कॉल्ड एज AFSPA. पण ते त्याच्याबद्दल कशाबद्दलच बोलत नाही. ओके, हां, पण ते एवढं तुम्हाला डेफिनेटली सांगतो की AFSPA का ऑपरेशन डेफिनेटली प्रॉब्लेमॅटिक आहे. सो ॲज ऑफ नाव there are multiple disconnects as far as the valley is concerned. We are sort of in a situation wherein we just don't know as to what would come out of all of this. Mr. Wani, while he was alive,
between the period in which he joined the militancy to the period in which he died. He would join the militancy when he's 17 years old. He would be dead when he's 22. Okay, 21 and a half or whatever it is. So मुश्किल से 4-5 साल में he was involved. The Indian security establishment brought up cases against him only after he was dead. So उनके खाली मरने के बाद because this whole problem was कि like he is dead, he has been killed by the security forces. तो what exactly were the reasons कि जिसकी वजह से उनको मारा गया है. तो वो जो सारा एक reasoning था कि like these are the grounds on which it stands and these are the reasons for which we have killed him is something which almost sounds like a post facto rationalization. कि event हो जाने के बाद आप उसको rationalize कर रहे हो. Other than posing before cameras with his friends with all manner of weapons, other than issuing social media posts, I have never till he was alive in those 4.5 years known he was involved in any serious affair. कि वो किसी भी serious affair में कभी कहीं पे भी involved था, कम से कम जब तक वो जिंदा था तब तक तो मैंने कभी पढ़ा हुआ मुझे तो याद नहीं आ रहा. It's now that it is being said that he was involved in this incident, he was involved in that incident. पर कम से कम to somebody like me it sounds कि हो जाने के बाद you are trying to rationalize about it. जिंदा था तब तो कभी ऐसा नहीं था कि like he was right at the top of everything. He was more in the form of काय कसं म्हणू शकतो आपण त्याला आपल्याला I don't know मतलब I might sound crass but I'm just trying to draw an analogy. आपल्याला एखादी वस्तू विकायची असते. ती वस्तू विकायची असली म्हटल्यानंतर आपल्याला 4 लोकांना त्याला अट्रॅक्ट करायचं असतं. सो वी रोल आउट व्हॉट इज कॉल्ड ॲज अ कॅम्पेन, ॲडव्हर्टायझिंग कॅम्पेन. हाँ मार्केटिंग एडवर्टाइजिंग कैंपेन कि जिसमें एक चेहरा होता है जो उस प्रोडक्ट के साथ एसोसिएट हो जाता है. ओके प्रोडक्ट खराब हो जाने के बाद प्रॉब्लम शुरू हो जाता है. देन यू हैव दिस होल क्राइसिस दैट वी हैड इन इंडिया नॉट अ लॉन्ग वेरी लॉन्ग टाइम अगो कि आर सेलिब्रिटीज रिस्पॉन्सिबल फॉर द ब्रांड्स विच दे आर एंडोर्सिंग and the brands have some problem with them, inherent problem with them, so our celebrity is responsible for that. Burhan Wani was sort of a celebrity militant, more than an active militant on the ground who was doing something. He was more in the form of a celebrity who was modeling for this whole idea कि we should be able to draw as many number of people into this business as is possible. Okay, so it largely seems कि वो एक चेहरा था, वो एक वो जो एक ब्रांड है कॉल्ड एज लेट्स वेज वॉर अगेंस्ट इंडिया इन कश्मीर, ही वॉज सॉर्ट ऑफ इमेज फॉर इट मोर देन बीइंग समबडी हु वाज रियली सब्सटेंटिवली इन्वॉल्व्ड इन इट. ओके नाउ एक प्रॉब्लम ये होता है कि ठीक है आफ्टर अ पॉइंट ऑफ टाइम द इमेज बिकम्स मच मोर इंपॉर्टेंट एंड द इमेज इटसेल्फ इज समथिंग दैट नीड्स टू बी टैकल्ड. So one might say that there were ample grounds on the ground. Karan, I don't know. I'm yet looking out for material and I have yet not come across any material as to what exactly was the security threat that Mr. Wani posed. कि क्या exactly किस किस्म का security threat था. Okay, this for a simple reason because in 1990 when the army first went to Kashmir, the total number of militants in the valley who had been well trained, armed and financed by Pakistan was 35,000. Okay, 35,000 लोग थे. Of course 35,000 might not sound a big figure to you, but it would definitely sound a big figure to you if you know this that the state of Jammu and Kashmir का total population 1.25 crore है. So for a state which has a total population of 1.25 crores, add something like 75 lakhs more to it, you would get the population of Greater Bombay. So Greater Bombay का जो population है ना, Bombay and its suburbs मिला के, उसका population कश्मीर से ज़्यादा है. So when you say कि 1.25 करोड़ आपका population है और उसमें से 35 करोड़ are well trained, well armed, are carrying weapons, you are essentially talking of a very large number. In 2007, that's 1 year before the 2008 businesses began, the Indian Army's own, by its own estimates and reckoning, the total number of people in the valley who now are a security threat that need to be tackled by using the army is 350.
Okay, so 35,000 in 1990 when the army first went, brought down to 350 in 2007, for which the last figures that I know of are which are present. 2008 के बाद the whole thing changed. 2008 के बाद we no longer had a phenomena of people leaving the valley, going across, getting trained, getting in weapons, bringing in money, bringing in influence. ये सब खत्म हो गया, ऐसा कुछ नहीं था. 2008 के बाद 2008 उसका पहला साल था. What we had was kids as young as 13, 14, 15, 16 getting out on the streets. एकदम शांतपणे चालत जातो तो काही करत नाही, शांत जातो. एका पॉईंटच्या नंतर तो रस्त्यावरनं दगड उचलतो, या रस्त्यावरनं उचलतो, नाही मग त्याच्या खिशातच असतो आणि तो एकदम नेम धरून एखाद्या सिक्युरिटी वाल्याला दगड मारतो. आणि त्यांनी मारल्याच्या नंतर इट ऑलमोस्ट इज लाईक अ साइन फॉर द अदर्स टू स्टार्ट पेल्टिंग. So stone pelting as a phenomena by which you take on the security forces in the Kashmir Valley began in 2008. Okay, आता stone pelting is stupid. Everyone knows that. For a simple reason, because if I'm pelting stones at somebody, मी किती sharply मारो, मी किती कसाई मारो, the opposite party carries weapons. The opposite party carries guns. अब मैं किसी को पत्थर मार नहीं ना सकता कि जिसके पास वेपन है, जिसके पास गन है, एंड ही हैज नो रीजन टू रिस्पेक्ट एनी राइट ऑफ मी एज फार एज मी त्याला असं नाही सांगू शकत ना, लुक आई हैव ह्यूमन राइट्स ग्रीवियंसेस, दैट्स द रीजन व्हाई आई एम थ्रोइंग स्टोन्स एट यू. वो काम नहीं करेगा ना. उसको अगर पत्थर लगा तो वो आप पे गोली चलाने वाला है, इररिस्पेक्टिव ऑफ आपका ह्यूमन राइट्स ग्रीवियंस हो या आपका ह्यूमन राइट्स ग्रीवियंस ना हो. So वैसे it's a stupid activity. But when you are 13, 14, 15 and you have lived all 13, 14, 15 years like kids in Kashmir would live, this doesn't appear stupid. It appears very serious. हाँ, it comes with a warning कि शायद हो सकता है कि you might get killed. But then when you have lived those 13, 14 or 15 years of your life in the way in which you have lived in the valley, that is quite a deliverance. It's nice. There's no problem with it. Okay, the limited point which I'm trying to hash, कि it changed in 2007. It became more visible. Like 2007 तक का पूरा किस्सा जो था ना, वो invisibility वाला था, कि militant अंधेरे में जाता था, militant अंधेरे में वापस आता था, कोई ट्रैक रिकॉर्ड नहीं था, कोई नहीं जानता था कि ये गया किधर है, ये गया क्यों है और ये वापस कब आया है. सो देयर वाज अ सर्टेन सॉर्ट ऑफ व्हाट इज कॉल्ड एज बिलो द रडार एक्टिविटी, नजर नहीं आना है. सो जब आप मिलिटेंट थे तो आपका पूरा इंस्टिंक्ट जो था वो नजर नहीं आने वाले था. व्हेन यू बिकेम स्टोन पेल्टर्स, द आइडिया वाजंट दैट आई हैव गॉट टू हाइड माई सेल्फ. मे बी आई वुड कवर माई फेस. देयर वर पीपल हु यूज्ड टू पेल्ट स्टोन्स बाय पुटिंग ऑन अ हेलमेट for security. Again, I have never understood, it doesn't make any sense. कारण the sort of clothes which you have worn on your body, if he is going to shoot at you, वो थोड़ी ना तेरे सर पे मारने वाला है. He's going to shoot at your body. And a t-shirt exactly isn't something that helps anybody, ना. हाँ, तो पर चेहरा ढका रहता था, हेलमेट पहना जाता था. पर 2007 के बाद आइडिया कभी ये नहीं था कि वी हैव टू ऑपरेट बिलो द रडार. द आइडिया ऑलवेज वाज वी हैव टू ऑपरेट इन फुल ग्लेयर एंड व्यू. इफ दे कैन सी अस थ्रोइंग स्टोन्स एट देम, ग्रेट. इफ दे नो हू वी आर, ऑल द मोर ग्रेट. आपण पकडले गेलो ना, मग तर तुफान मज्जा. कारण त्याच्यानंतर यू वुड हॅव समबडी ऑर द अदर हू वुड डू अ सोशल मीडिया पोस्ट फॉर यू. It will become immediately a talking point across the valley. It will pick up in different parts of the valley. It will automatically get registered as what is called as a major violation of your human rights. And you will get cases upon cases like these piling up. Achha, the whole problem was most of them who got arrested for activities like these, as I said, were very young people, 13, 14, 15. So the whole problem at the end of the day was we were creating a scene as if the Indian army, the great, glorious Sunny Deol, Akshay Kumar Indian army, was at the end of the day being used by the Indian government to tackle kids like that.
इससे खराब किसका इमेज हो रहा था? हमारा। इससे आपका इमेज खराब, हम क्यों चिंता करें? हो लागला दगड लागला, नाही लागला आणि जर त्याच्यामध्ये काहीतरी अजून असला काही प्रॉब्लेम झाला, ऑल द मोर ग्रेट. Immediately create a social media buzz, immediately get it recorded, immediately push it into as many channels across the world as is possible. They keep on uploading videos. One of the reasons why, I don't know if you have any idea about it, July 8 la this happened. By July 10, 12, every single mode of communication in the valley had been snapped out. So सारा इंटरनेट कनेक्शंस बंद हो गया, टेलीफोन्स बंद हो गए. आई थिंक 15 जुलाई के आसपास न्यूज़पेपर स्टॉप पब्लिकेशन. Because you suddenly had the government coming up to your doors and telling you that the state doesn't want you to publish papers. Okay, but they are a very literate people. म्हणजे त्यांचा एक मेजर प्रॉब्लेम असा आहे की काश्मीरीज आर एन एक्स्ट्रीमली वेल लेटर्ड अँड अ व्हेरी लिटरेट पीपल. सो त्या केसमध्ये वेन यू डोंट हॅव ॲक्सेस टू इन्फॉर्मेशन, it compounds problems because it automatically creates a flutter that the situation is more bad as compared to what I can feel outside my window. So कर्फ्यू तो पहले ही लग चुका है, सारा कम्युनिकेशन, फिजिकल कम्युनिकेशन का नेटवर्क पहले ही बंद हो चुका है. जब ये मीडिया कम्युनिकेशन वाला नेटवर्क बंद हो जाता है तो मेरा प्रॉब्लम ये होता है कि मेरा पूरा जो जीना है now becomes limited to the place in which I am living. And then what I'm getting is a sense of the world outside my window. So मेरे खिड़की के बाहर कुछ हो रहा है. तो जब पेपर बंद हो जाता है ना, तर प्रॉब्लेम ये सुरू हो जाता है की माझ्या खिडकीच्या बाहेर जेवढं दिसतंय ना, जे वाईट आहे, कदाचित ह्या जगामध्ये म्हणजे आपल्या जगामध्ये याच्याही पेक्षा काहीतरी भीषण चाललंय. And that's the reason why the newspaper is not available. So something which समझदार लोगों ने बहुत पहले सजेस्ट किया है, in situations of conflict, newspapers should actually be published. You should never stop that form of communication because that's the only one way by which, and actually it works in an opposite direction. That's the only one way by which you can leave modes of gathering information open and you can sort of keep it under control. पण तुम्ही जर पेपर्स बंद केले ना, तर मग जे इम्प्रेशन तुम्ही क्रिएट करता ना की जेवढं आपल्याला इथून त्या गल्लीच्या एंडपर्यंत दिसतंय, कर्फ्यू लागलेला आहे, देयर आर सिक्युरिटी फोर्सेस आउटसाइड, एव्हरीथिंग इज क्लोज, दे आर नॉट लेटिंग यू वॉक आउट. पण शायद इन द रेस्ट ऑफ द व्हॅली द सिच्युएशन इज मोर वर्स दॅन दॅट. पण सॅनिटी इज द लास्ट थिंग विच यू कॅन एक्सपेक्ट फ्रॉम दिस गव्हर्नमेंट, है ना. सो सॅनिटी इज द लास्ट थिंग. म्हणजे शहाणपण ज्याला म्हणतात ही शेवटची गोष्ट आहे. आम्हाला जर आम्ही जर शहाणे असतो तर ही परिस्थिती आली कशी असते? आम्ही शहाणे नसण्याचं सगळं कारण आहे. ओके, अच्छा, was Vani really that big a phenomena that you had 2 lakh people gathering? वानी का जो मातम था, the funeral prayers which were offered for Vani in Tral where he was buried, had 2 lakh people coming out in a situation कि जिधर across the valley already कर्फ्यू लगा दिया गया है. सो कर्फ्यू असलेल्या स्थितीमध्ये 2 लाख लोक came out for what is called the funeral prayers. आता ह्याला तुम्ही असं नाही म्हणू शकत ना पाकिस्तान, हे सगळं कशामुळे झालं पाकिस्तान. मग in the present round the Modi government alleging that Pakistan is behind all of this is, I'm very sorry to use a term, very childish and extremely immature. It is just not the sign of a government that knows its way through things and is serious about it. It's a country already at war with itself, and if somebody in the Modi government did not know about it, they should at least have watched Arnab Goswami every day and every night talking about how Pakistan is killing the Baluchis. Talking about how Baluchis are opposing their suppression in Pakistan across the world. Mr. Goswami has exclusive clips of that. म्हणजे एका बाजूला पाकिस्तान इज इम्प्लोडिंग इज द इम्प्रेशन क्रिएटेड बाय इंडियाज मोस्ट हायपर पेट्रियोटिक चॅनल. दुसऱ्या बाजूला द पाकिस्तान आर्मी इज इन्व्हॉल्व्ड इन कीपिंग ऑल दॅट इम्प्लोजन ॲज कंट्रोल्ड ॲज इज पॉसिबल. आणि तिसऱ्या बाजूला यू हॅव
India's most hyper patriot government of the last 1200 years going out and telling the world, you know Pakistan. इस सबको है ना बचकाना कहता है, इससे ज्यादा कुछ नहीं कहता. This is childish. You either get your facts right, you stop people like Mr. Goswami doing whatever they are doing, which is beyond your control. नहीं तो फिर आप थोड़ा मतलब how does Pakistan work towards getting 2 lakh people on the ground? Kaisa, what are the channels which are available? And if they can get 2 lakh people on the ground, they can as well get 2 lakh people armed on the ground, na? But your army says कि 35,000 से 350 हो गया. Last count में what I know of in 2013 या 2014 का जो फिगर है वो तो उससे भी कम हो जाता है. That goes to 310 or something like that. And Pakistan is instigating it. झूठ नहीं ना बोलते हैं, आपका घर का प्रॉब्लम है. अच्छा, आप बार बार ये बोलते रहोगे कि कश्मीर इंटरनल डिस्प्यूट है. अगर कश्मीर इंटरनल डिस्प्यूट है, अगर कश्मीर एक इंटरनल इश्यू है, देन व्हाई आर यू टॉकिंग अबाउट पाकिस्तान? व्हाई कांट यू बिहेव एज इफ पाकिस्तान डजंट काउंट इन ऑल ऑफ दिस? इट्स अ क्वेश्चन ऑफ अ डिस्कनेक्ट बिटवीन यू एंड द पीपल इन द वैली. व्हाई आर यू इन्वोकिंग पाकिस्तान इन ऑल ऑफ दिस? इट डजंट हैव. मैं पाकिस्तान को अगर इतना कैपेसिटी और कैपेबिलिटी होता ना, तो फिर वो जो आप दिखा रहे हो आपके टीवी चैनल्स पे, लाइक पाकिस्तान इज एन इम्प्लोडिंग स्टेट, पाकिस्तान इज फाइटिंग वॉर्स इन वजीरिस्तान, इन बलूचिस्तान, इन अर्बन सिंध, ऑल ओवर द प्लेस. व्हाट एग्जैक्टली इज दिस सॉर्ट ऑफ कंट्री दैट वी आर टॉकिंग ऑफ? सो आई थिंक किधर तो भी प्रॉब्लम है. He, as I said, lived for just 4.5 years as a militant, nothing more than that, and he had more of a social media presence rather than an actual presence on the ground. There was also a big problem as far as the former militants and people who are yet involved in the militancy are concerned. So जो लोगों ने militancy छोड़ दिया है और जो political process का हिस्सा बनने की कोशिश कर रहे हैं उनका, और जो ये 300 के आसपास जो militants अभी बचे हैं फील्ड में, उनका सबका प्रॉब्लम एक ही था. How come that kid of a creature is all over the place? Of course, they were not much worried about it because they always knew that he looks good with guns. That's all. If you want to ever fight with it, we have a doubt about it. पर एक अच्छा पोस्टर बनता है उससे, तो वो पोस्टरिंग के बिजनेस के लिए अच्छा है. तो सवाल ये है कि जो बंदा एक सोशल मीडिया फिनोमेना है जिसका उससे ज्यादा और कोई अहमियत नहीं है, never had any presence bigger than that, how can you get 2 lakh people coming out on the streets for it? How can you get 55 people dead after all of this? So what we are hinting at is this, that Wani pretext था. There was something which was already going on and had been going on for a long time. उस पूरे उफान का एक बहाना था that Wani died. That's all. So Wani was just the pretext for that entire pent-up anger to go out on the streets and visibly, vociferously express itself. Wani had no other meaning beyond that. So it was always a pretext for something or the other. Okay? अच्छा, वो प्रॉब्लम क्या था? Now, of course, you have ज्यांच्याकडे भरपूर वेळ असतो, जसं की ते I don't want to sound bad. I have an idea about sounding. There are a beautiful old man called as A.G. Noorani. You ask Noorani about what is wrong with Kashmir, and Noorani will start in the 16th century. But these are people who have ample amount of time on their hands. And Noorani is like क्या बोलते हैं ना, he is like quite an old venerated person. He is almost 80 plus years of age. नूरानी बोलेगा कि वो 16वीं शताब्दी से शुरू हुआ है. किसी 60 वाले को पूछ लो, वो बोलेगा 48 से शुरू हुआ. हाँ, डिपेंडिंग ऑन आप किसको बोल रहे हो, आपका कट ऑफ डेट आगे आगे जाता जाएगा. यू आस्क एन यंगस्टर who is, say for example, barely 17 years, 18 years, 14 years, he won't go as back to the 16th century or something like that. He would know that there's a problem in the past, but possibly he doesn't know the details of it. He will tell you the problem started in 2014. When Kashmir went for state elections, the Kashmir Assembly is the only assembly in India which was voted for 6 years, not for 5 years. So it has a unique situation in the Indian Union कि ये assembly 6 साल के लिए elect किया जाता है, 5 साल के लिए नहीं. It's the only assembly in India which has a couple of seats which are never occupied after every election. So it has something like 6 to 7 seats
कि जो परमानेंटली असेंबली में वेकेंट रहते हैं, with the idea that when the northern areas, which are as of now Pakistan's Gilgit-Baltistan province, would be merged with the Riyasat, that's the state of Jammu and Kashmir, these areas will send representatives to this assembly. हा खेळ आम्ही 1948 पासून खेळतोय की आमच्याकडे अजून पण 7 सीटर रिकामी आहेत, कारण आमची अजून पण अशी इच्छा आहे की ते एकदा का आपलं विलय झालं आणि ते विलय इज नॉट व्हॉट इज कॉल्ड ॲज पाकिस्तान ऑक्युपाइड काश्मीर अँड इंडियन ॲडमिनिस्ट्रेड काश्मीर. The Vilay is of Jammu and Kashmir and Gilgit-Baltistan. So India and Pakistan या स्टोरीला irrelevant आहेत as far as Kashmiris are concerned. की तुम्ही दोघं पण आहे ना खड्ड्यात पडा if it is possible and you spare us the trouble of everything in this life. So the ideal Kashmiri position is neither India nor Pakistan, and both of them can together go to hell or separately go to hell. What is needed is a Jammu and Kashmir consolidated exactly in the same form as it was broken up in October 1947. Okay, so strange assembly है. अब पहली बार इस असेंबली में प्रॉब्लम ये हुआ कि इसका इलेक्शन 2014 में उस वक्त हुआ when you already had a government elected in Delhi under the leadership of the BJP. Okay. Now this was strange because Kashmir till date has never dealt with a BJP government in power that was hell-bent on something called as a Hindutva agenda. वाजपेयी का गवर्नमेंट अलग था. वाजपेयी का गवर्नमेंट मोदी गवर्नमेंट नहीं है. वाजपेयी का गवर्नमेंट at the end of the day was a government which was very clear about this, that Article 370 is on the back burner. This government is not here to amend Article 370. The Vajpayee government was very clear about this. The Modi government is equally clear about the fact that we are not here to amend Article 370. Its only problem is it doesn't say it. And it goes about playing games which in the valley make people feel that कभी ना कभी तो करके दिखाएगा. So एक ostensible हिंदुत्व गवर्नमेंट है जो वाजपेयी का गवर्नमेंट नहीं था. Despite the fact that Vajpayee was the first BJP government. So Kashmiris never had a problem with that one. Kashmiris have a problem with this one. क्योंकि इसका एजेंडा जो है, I don't know how many of you have any idea about it. Kashmiris are largely, especially the lower classes in Kashmir, are largely involved in what is known as a cattle trade. So it's a very interesting state. It's a very different sort of a state as far as all of this is concerned. Though, to be very clearly warned about it, Kashmir also doesn't have a beef thing as part of its traditional culture. So beef उसकी traditional cuisine का हिस्सा नहीं है. Kashmir का traditional cuisine revolves around meat. It doesn't revolve around beef. So it's only among the Kashmiri lower classes that you would find beef being eaten, for a simple reason because it is slightly cheaper and much more rich in terms of proteins as compared to mutton. For Kashmir, the traditional cuisine revolves around something that is called as mutton. It's now in recent times, especially with this entire Hindutva business becoming big in India, that young Kashmiris have now started eating beef in a large scale as an act of what is called as culinary protest. My food now becomes my way of protesting against your idea of imposing your culinary choices on me. You make a food choice, you impose that on me, now I oppose this, and the way of opposing it is I eat something which till date wasn't a part of my cuisine. Never. If you look at all traditional Kashmiri cuisine, वो जो खूबसूरत वाजवान होता है जो वैली से आता है, it has 36 different dishes, all of which are cooked with lamb meat. Rich lamb meat is what we cook. We never go in for beef. Because एक तो हमारा जो traditional style है cooking का, उसमें beef takes a lot of time to get cooked. So nobody bothers his head with that. But now it has become a part of life and culture कि if Delhi has to be opposed, if Delhi का Hindutva diktat has to be opposed, then the way of doing it is by going to beef. आता that has involved these lower classes which are trading in beef in trouble in Jammu as well as outside the state.
So this celebrated case of a 21-year-old from South Kashmir who has been burned to death in Jammu on the doubt of trading in cow meat. Okay, और ये 2014-2015 का केस है, which is obviously not talked in the rest of the country. मैंने कश्मीरीज जिए, कश्मीरीज मरे, रेस्ट ऑफ द कंट्री को उससे कोई लेना देना नहीं. सो रेस्ट ऑफ द कंट्री में कभी किसी इन चीज़ों के बारे में बात नहीं किया जा सकता है. वी नो ऑफ कश्मीर ओनली थ्रू अ सर्टन सॉर्ट ऑफ हाइपर नेशनलिस्ट ग्लेज. सो हमारा जो आइडिया है कश्मीर का इज लाइक द सॉर्ट ऑफ स्टूपिड थिंग व्हिच द प्राइम मिनिस्टर कीप्स, एवरी प्राइम मिनिस्टर हैज केप्ट ऑन सेइंग फॉर द लास्ट 70 years. इट्स सो फ्यूटाइल, which I have never ever understood कि why do they even bother their heads about saying it, कि Jammu and Kashmir is an integral part of India. It makes no sense to anybody in the valley, absolutely no sense. हां, आणि दरवर्षी तो जणू काय असा एक मंत्र काय एक फॉर्म्युला असल्यासारखं ते उच्चारत जायचं. If it's an integral part of your country, how come you have all these problems which are piled up now? आणि क्या आज नहीं हुआ ना, ये पिछले 70 सालों से पाइल अप होते जा रहा है. ये कैसे हुआ फिर? तो आप बकवास कर रहे हो ना. It's time that the Indian voter talk back to the Indian politicians that they stop talking nonsense about a state which is as of now geographically a part of this country, which Indian voters show no inkling of doing. आम्ही काय करणार? आमच्या इथं आमच्या नदीला पाणी आले, तो आमचा प्रॉब्लेम. तुम्ही आम्हाला सांगा, आमच्या नदीला पाणी आलं, आमच्या नदीला पाणी आल्याच्या नंतर आमचा मंत्री इथे जाऊन गुटखा खात सेल्फी काढतो, आमचा तो प्रॉब्लेम आहे. तुम्ही आम्हाला सांगा की तुम्ही काश्मीर बद्दल बोलायलाच तयार नाही. पीपल आर लाईक सो सरप्राइज्ड की असं कसं होऊ शकतं की गुटखा बंदी असलेल्या राज्यामध्ये मंत्री गुटखा खात एखाद्या पत्रकाराशी कसं काय बोलू शकतो. हे तुम्हाला आज कळलं. So I don't know why are people so surprised about this, that he eats gutka and he was doing a selfie, and they have always been arrogant, they have always been ignorant. What is new about all of this? I just don't understand this. आमचा प्रॉब्लेम हा आहे. तर तुम्ही काय सांगता की काश्मीर बद्दल बोलायला सांगा, तरी काय की आपलं इथलं निस्तरता निस्तरांना तुम्ही तिकडे सांगा. My serious point is like it's time that Indians finally initiate this debate, take this initiative away from Indian politicians, because at the end of the day it's a question about what is called as fellow citizens of this republic. बहुत जरूरी सवाल ये है कि आप अगर भारतीय हो, क्या आप मानते हो कि कश्मीरी इस भारत का हिस्सा है? वो आप जैसे भारतीय है. अगर वो आप जैसे भारतीय है तो आपको उनके बारे में बोलना पड़ेगा, आपको उनके बारे में आवाज उठाना पड़ेगा. There is no other option to this. You can't keep on playing this stupid game of negotiating citizenship and nationalism about one part of India through something that is called as the agency of something that has failed in the rest of the country called as politicians. When it comes to the rest of India, do we use politicians to get connected with the rest of this country? So why are politics and politicians being used to get connected with Kashmir? This nonsense has got to stop, and this has gone on for quite a long period of time, and this is exactly what has created trouble in the valley. वो जो दूसरा वाला डिस्कनेक्ट मैंने बोला ना, the valley doesn't trust its politicians. अब वो कुछ भी हो, PDP हो, कांग्रेस हो, NC हो, they are all brokers as far as their constituencies and their interests are concerned. ये लोग नहीं काबिलियत रखते इस बात की कि they are in a position to go about governing the entire region. An average Kashmiri distrusts his or her politicians. आता त्याच्याहून गंमत काय, 2014ला ज्याला असेंब्ली इलेक्शन झाल्या, the Hurriyat demanded that we stay away from it. Okay, but the Hurriyat did not insist that we boycott it. All that it said is we stay away from it. आपल्याला याच्याशी काही घेणं देणं नाहीये. ही प्रोसेस एकंदरीतच आपल्याला आतापर्यंत कुठल्याही मिनिंगफुल सोल्युशनकडे घेऊन गेलेलं नाही. आपण याच्यापासून लांब राहा. Kashmiris went out and voted in large numbers. The election took place over 5 to 6 phases. 87 सीटर वर voting over 5 phases. And the total percentage, the total turnout at the end of the day almost crossed 70%. Okay, across the state, which was like huge. So they went out and voted in large numbers. Mufti, who became the chief minister, in his first act of becoming the chief minister, did something very funny which created a lot of trouble in Delhi as far as the BJP is concerned. The Mufti said,
I thank the people from across the border for having let us have a peaceful election. आमचा केवढा दडफाड झाला. आम्हाला असं वाटलं की 2014 मध्ये आपण विजयी झालेलो आहे ना, आणि आपण फक्त भारत जिंकला, आपल्याला मॅन्डेट भारतात मिळालंय, पण आपण साधारणपणे अख्खा साऊथ एशिया जिंकलेला आहे. आपली ती स्टाईल होती. आम्हाला कळलंच नाही की हा माणूस ज्याच्याबरोबर आपण सरकार बनवणार हा सरळ असं बोलून गेला. बरं, he didn't go back on his words. He just made a sort of modification in whatever he was saying, but he stayed with his words. Everyone knows. आता ह्या इलेक्शनचा सगळ्यात मेजर प्रॉब्लेम काय होता? As almost all the elections in almost the last 20 odd years, it delivered what is called as a fractured mandate. But this time around the mandate was much more fractured. म्हणजे इतकं फ्रॅक्चरिंग ह्याच्या आधीच्या कुठल्याही निवडणूक निकालामध्ये झालेलं नव्हतं. इतकं मेजर ह्या निवडणूक निकालामध्ये त्याचे तुकडे पडलेले होते. It seemed the government was possible either ways. Okay, the one clear thing was that the NC had been defeated. So the National Conference had been defeated in the valley and the PDP had won the valley was the only clear thing which was visible. इसके अलावा और कुछ भी visible नहीं था. किसी भी किस्म का गवर्नमेंट बन सकता था, किसी भी किस्म का. So you could easily have had a government of NC plus Congress plus a section of the PDP and the independents in the house, giving you ample numbers to carry on with the business. But being the sort of frontier state that it is, and especially with the sort of security situation which it has, Kashmiri politicians have got to be very clear when it comes to forming a government that you cannot form a government which is going to be antagonistic to Delhi's interests. So दिल्ली में जो पॉलिटिकल पार्टी पावर में है या असेंडेंसी में है, आप उनके खिलाफ जाने वाला गवर्नमेंट नहीं बना सकते हो. ओके, आता दिस ब्रिंग्स अस टू दैट वेरी सेकंड इंटरेस्टिंग पॉइंट. मोस्ट इंडियंस बीइंग कंप्लीटली अनलेटर्ड अबाउट द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन have a very nonsense idea which says that Article 370 grants separate position to Kashmir within the Union of India. Okay, and yet zamini hakikat ye hai, the state of Jammu and Kashmir, its government and its people depend on to a large extent on what are called as central grants and funds. उसका एक वजह ये है कि स्टेट का अपना इकोनॉमी जो है वो बहुत वीक है. उसके जो फाउंडेशंस है वो ऑलमोस्ट गए 20 सालों में पूरी तरह से खोखले बन चुके हैं. ओके, most Indians again have very fascinating ideas कि Jammu and Kashmir is a state which has a lot of snow and has a lot of tourism. तुम्ही टुरिस्ट म्हणून जाता, Kashmiris टुरिस्ट नाही आहेत. So the Indian idea is Kashmir is sort of a region which is on a holiday. की चांगलं बर्फात पडावे, गाणी म्हणत फिरावे, की त्या नद्या विहिरी तलावांमध्ये होड्या मारत फिरावे, गाणी म्हणत, ह्याच्या पलीकडे ते काही करत नाहीत असं साधारणपणे आपली इमेज आणि अंडरस्टँडिंग आहे, विच इज वेरी नॉनसेन्स. कश्मीरीज आर अ वेरी हार्ड वर्किंग पीपल. उनके जितना हार्ड वर्किंग शायद नॉर्थ इंडिया में आपको कोई नजर भी नहीं आएगा. दे आर एक्सट्रीमली हार्ड वर्किंग पीपल for a simple reason because their geography, both in terms of the topography and the climate, are extremely adverse to whatever sort of activities happen in that region. So एक बहुत ही हार्ड वर्किंग किस्म का लोग है. 66% of the population gets its income out of something called as agriculture. Though horticulture, saffron cultivation, and one of the best basmatis that is cultivated in India are 3 high value items as far as agriculture is concerned. So त्या अर्थाने जर ह्या 3 गोष्टींकडे बघितलं म्हणजे फ्रूट कल्टिवेशन, peaches, apples and a range of things that fruits that come from the apple family, saffron cultivation, okay, and basmati rice cultivation, ये 3 ऐसी चीजें हैं जो वैसे तो कल्टिवेटर को काफी सारा पैसा दे के जा सकती है, बट अनफॉर्चुनेटली इनफ मार्केट मैकेनिज्म ऑलमोस्ट ब्रोकन डाउन होने की वजह से there's a lobby of middlemen that has flourished. If there's one state in India that seriously needs to do something about that middleman wala business, it's not Maharashtra, it's actually Kashmir.
So problem ये होता है कि the saffron which you get, I don't know if you have ever brought saffron in places like Pune where you might buy it. Kashmiri saffron will cost you something like 250 rupees for 1 gram. So 1 gram saffron 250 rupees के आसपास में आता है. Okay, so it's obvious, and it's like you need almost what I guess 10 kgs of flowers to get something like 100 grams of saffron out of it. And saffron is a laborious activity. It's an extremely laborious activity. वो जो प्लांट है वो ज़मीन की सतह से बहुत छोटा पौधा है. You actually have to bend over it to pluck out the flowers. And while you're doing it, you have got to be very careful that you're not going to pluck out just the flowers and not the entire plant. Okay, the window of harvesting saffron is just 15 days in the month of November. 15 only, 1-5. 15वें दिन you have to involve the entire family and get as much help as is possible. Current within 15 days, as the snow starts intensifying, the ground will get covered up and you can have no flowers out of it till the next season. और 15 दिन में आपको उसको कल्टिवेट करना है, सेपरेट करना है, उसके बाद आपको उसको घर में हर तरीके की चीज इस्तेमाल करके ड्राई आउट करना है. सो एज कंपेयर टू द अमाउंट ऑफ एक्टिविटी दैट गोज इनटू इट, 250 रुपीज इज हार्डली अ प्राइस. ओके, बट 250 रुपीज आप दे रहे हो, 250 रुपीज फार्मर को नहीं मिलता है, और फार्मर को मुश्किल से 40 या 50 रुपए मिलता है इन दिस एंटायर ट्रांजैक्शन. For something that you are paying in the range of 250 rupees per gram. So it's the basic problem is ये जो middleman नाम का पूरा activity है, people who have storages, people who have marketing facilities, people who have transport links with Delhi and Chandigarh, they are the ones who are in a position to monopolize all these businesses. In exchange for this, the farmer hardly gets anything out of it. But the farmer has no other option. वो बस इतना ही कर सकता है, उसके पास दूसरा कोई चारा नहीं है. और बाकी इंडिया में 25 साल रिफॉर्म सब हो गया. द वन बिग स्टोरी इन इंडिया विच इज नॉट इंक्लूडेड इन द 25 years रिफॉर्म इज जम्मू एंड कश्मीर. सो द रेस्ट ऑफ द कंट्री वेंट फ्रॉम वन एंड ऑफ द वर्ल्ड टू द अदर एंड ऑफ द वर्ल्ड. जम्मू एंड कश्मीर, फॉर दैट मैटर ऑफ फैक्ट, ऑलमोस्ट सीम्स टू बी अ प्लेस विच इज स्टैटिक. इट हैज हार्डली मूव्ड एनीवेयर. 25 वर्ष रिफॉर्म्स तुम्हाला बरंच काय मिळालं, आम्हाला काही नाही मिळालेलं याच्यामध्ये. नथिंग. On the contrary, the 25 years since they are coterminous with what is called as militancy are lost years, are years in which even the most basic foundations of the Kashmiri economy were almost entirely destroyed. So we are left with no other options. और फिर भी the story is in large regions and parts of the valley, Kashmiris are an extremely enterprising people. And you have got to be enterprising if you are living in a place as hostile and adverse as that. Very well educated, most of the time move out of the valley in search of jobs, occupations and enterprises, and flourish at any level. Okay, will work very hard, will never easily give in to something called as charity. So for anyone who has been to the valley, the one thing that stands out, I'm saying valley, I'm not saying Jammu, there's a difference. I'm saying valley. The one thing that stands out is you hardly would come across something called as beggars. Begging is like one thing that you would rarely do in your life. हाथ पैर चालतात ना, तो the only thing that has to be done is you have got to keep on working. You can't give in to something like that. And people like that, unfortunately, have been now reduced to the sort of level to which they have been reduced. Fertile farmlands occupied by the army for purposes of security. So एक सगळ्यात major problem in a lot of Kashmiri villages is the demand of the farming communities for the return of land which the army took from them in 1990, saying कि security crisis है और security installations को बांधने के लिए जमीन चाहिए. अब हो गया ना, अब crisis खत्म कब का हो गया. जिन लोगों के खिलाफ आप लड़ने के लिए आए थे, that was already done. The army anyway is no longer interested in what is called as regular policing within the valley. Its job is already over. But the lands have not been given back. And those are like some of the most fertile lands which can be used. Well, the problem is zameen parat de. कारण in low cost agriculture,
जिसमें आपका इनपुट कॉस्ट लो है, द ओनली वे बाय विच यू ऑगमेंट प्रॉफिट्स इज बाय ब्रिंगिंग मोर लैंड अंडर एग्रीकल्चर. इट्स एज सिंपल एज दैट. द सिंपल प्रॉब्लम इज कि हमारा जमीन हमको वापस दो. हम लोग अभी भी नहीं दे रहे हैं जमीन वापस. As those lands become places of conflict, as in 2009, when we had this case of rape, when these Java nahi, sisters-in-law were found raped and killed, and that was that lovely case जिसमें the Omar Abdullah government goofed up at every single level. In terms of collecting evidences, in terms of conducting an investigation, knowing fully well that public pressure बहुत strong है और public opposition equally strong है across the valley, फिर भी it's like absolutely stunning that the Omar Abdullah government failed at every level in terms of conducting a transparent investigation. जमिनी त्याच्यासाठी वापरल्या जातात. So the problem is like, this is something which has been happening for a long period of time. This is something which did not start now. This is something which has been going on for a long period of time. आज की तारीख में problem is of a younger generation which feels that it has got nothing to lose in being more adventurous when it comes to taking on the security forces. So you can take on the security forces as strongly as is possible, and there's no reason why you should be worried about anything of this. Okay, once you have what is called a social media behind you, you can always go online, post up videos and create a flutter. आता एक प्रॉब्लेम काय झालेला आहे, there was a time in the past when Pakistan used to play the sort of Kashmir card that it did, courtesy organizations like the OIC and all and sundry bodies related to the United Nations. But now, given the fact that you have so many cases coming up from the Middle East, so you have Syria, you have Iraq, you have Islamism wala problem in Europe, you have the Yemen war, you have the tensions between America and Iran. So uski wajah se Kashmir, as far as that global Islamic glare is concerned, is sort of not altogether very important. आज की तारीख में वो डेफिनेटली उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, और उसका एक वजह ये भी है कि वो जो नंबर्स डिक्लाइन हुए हैं फ्रॉम 35,000 to 350 इज सर्टेनली प्लेइंग अ बिग रोल इन इट. So as of now, the world community isn't largely interested in this. The world community's idea is कि ये आपका internal problem है, which has to be bilaterally resolved between the two countries, India and Pakistan. The Kashmiri problem is like, this is not an India-Pakistan problem. This involves a third party called as Kashmir. So ये फिजूल है ये कहना कि ये इंडिया पाकिस्तान का प्रॉब्लम है. ये इंडिया पाकिस्तान का प्रॉब्लम नहीं है, ये कश्मीर का प्रॉब्लम है, और हमको जब तक इसमें इन्वॉल्व नहीं किया जाएगा ये प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं होगा. ओके. B, and I don't know as to how many years are we going to do that. And ये दोनों का इशू है, ये इंडिया का भी है और ये पाकिस्तान का इशू है. The Pakistani idea is Kashmir is the unresolved problem of partition. The Indian point is Kashmir is a settled matter. There's nothing to be resolved in it. The only thing to be resolved is when are you leaving Gilgit-Baltistan, that is all. So कुछ unresolved नहीं है इसके बारे में. Okay, it's a completely resolved issue. It doesn't involve anything that is unresolved. On the Indian side as well as on the Pakistani side, you would find multiple creatures who are interested in trying to go back and try doing that. जिना कुठं चुकला, नेहरू कुठं चुकला, नेहरू कसा सिक्युरिटी काउन्सिलमध्ये जाऊन शेण खाऊन आला, सगळं बरोबर आहे. पण आता त्यांनी आत्ताचा मुद्दा सुटत नाही ना. नेहरूने 48ला काय शेण खाल्लं ते खाल्लं, तर आत्ताचा प्रश्न सुटतो का? तुम्ही किती दिवस हे सांगत बसणार आहे? पण नेहरू त्याला इंटरनॅशनलाइज करायला गेला, नेहरू त्याला सिक्युरिटी काउन्सिलमध्ये घेऊन, ते झालं. ते झालं का नाही? आपण ही-मॅन आहे का नाही? आपण ही-मॅन 12 वर्ष गुजरात, आता आग लागली इकडून तिकडून. आता पुढच्या निवडणुकीला आहे ना, द बीजेपी कॅन्डिडेट्स आर बिझी विथ वन सिंगल थिंग. द बीजेपी, मोस्ट ऑफ द बीजेपी पीपल इन गुजरात आर बिझी विथ ओनली वन सिंगल थिंग. डिपॉझिट किती एक्सटेंट पर्यंत वाचणार आहे आपलं? 12 years ऑफ द गुजरात मॉडल ऑफ डेव्हलपमेंट. आ रहा है समझ में? तो नेहरू डिड दिस, इंदिरा डिड दैट, सगळं ठीक आहे ना.
मग म्हणून तर तुला 30 वर्षामध्ये दिलं नाही तेवढं मॅन्डेट दिलं ना. असं नाही चालेगा ना. This is like you can keep on discussing this till the cows come home. It's not going to get resolved. But it definitely has a connect with that. Nobody wants to deny that. It's like an unresolved sort of an issue, and both parties perceive it very differently. So for India, the problem is Kashmir is the only state of the Indian Union कि जिसका 66% population Muslim है. 66. We don't have any state in the Indian Union कि जिसका इतना बड़ा population Muslim है. Okay, but then 66 of 1.25 crore. Please, corrective. The only other territory in India which has a larger Muslim population is Lakshadweep, which has an 89% Muslim population. Man, Lakshadweep का total population 4 लाख है. हमें तो whole idea कि त्यांचे आंकड़े फार वाढत आहेत हा. The Indian idea is to prove that India is a secular nation which guarantees equality of faith, belief and practice to all its citizens. We need to hold on to Kashmir. Ata in that process, if you alienate the Kashmiris, तो भी चलेगा, but फिर भी territory को hold on करना है. Kashmir, as all other parts of India go, is an extremely diverse state. It cannot be like reduced to this very simple sort of an understanding कि it's just about Hindus and Muslims. Kashmiri Islam is quite vibrant and quite plural and quite different practices वाला इस्लाम है. और जितना वेरिएशन आपको इंडियन इस्लाम में नजर आता है, ऑलमोस्ट सारा वेरिएशन आपको कश्मीरी इस्लाम में नजर आता है. कश्मीरी इस्लाम के बारे में द वन स्मॉल प्रॉब्लम दैट वी आर लिविंग विद एज ऑफ नाउ इन द वैली टू अ लार्जर एक्सटेंट is the older form of Islam which was based largely in Sufism is largely disappearing as far as the younger generation is concerned. Well, the Sufi shrines are no longer visited by people of a certain age. So if you are, say for example, in your early teens, if you are in your 20s, you would definitely not be seen around any Sufi shrine. So jitni bhi Sufi shrines hai across the valley, they are now largely visited by an older cohort of people. So 30 असल, 35 असल, 40 असल किंवा त्याच्या पलीकडचे असतील. द यंगर जनरेशन्स नो लॉंगर आर इंटरेस्टेड इन इट बिकॉज there is a certain element of radicalization which is involved in it. It's comparable to, say for example, the sort of changes which are happening in other Muslim communities across South Asia. आप जितना डेवलप्ड कम्युनिटी हो या आप जितना डेवलप्ड इंडिविजुअल हो, and when I'm saying developed, I'm saying economically developed, okay, उतना ज़्यादा possibility है कि you'll keep away from the older practices of Sufi Islam. And this is common to everyone, be it the west coast of India, be it parts of central India in terms of Uttar Pradesh and all of that, or be it Kashmir. So तुम्ही जर जास्त शिकलेले असताल, तुम्ही जर शहराबिरांमध्ये जाऊन राहून आलेले असताल, तुम्ही जर भारताच्या बाहेर गेलेले असताल, मग तर काय विचारूच नका. तुम्ही जर आर्थिकदृष्ट्या संपन्न असताल, यू बिलॉंग टू द प्रोफेशन्स अँड ऑल ऑफ दॅट, व्हाईट कॉलर प्रोफेशन्स, देयर इज अ स्ट्रॉंग पॉसिबिलिटी यू वुड नो लॉंगर बी इंटरेस्टेड इन सूफी इस्लाम. It makes no sense. It sounds like blind faith. It sounds like something that is very superstitious. It sounds this whole idea of visiting graves to intercede on your behalf, to ask somebody to intercede on your behalf with God, no longer makes any sense at all. So it's like the more economically well off you are, the more located in urban professions you are, the more you would go to a simplistic version of Islam जिसमें पार्टी का लेवल बहुत स्ट्रांग रहेगा. मतलब सूफी इस्लाम का एक जो क्लासिकल इशू था इन साउथ एशिया, सूफी इस्लाम वॉज ऑलवेज एम्बिवलेंट अबाउट अ लॉट ऑफ थिंग्स, आणि सूफी इस्लाम वॉज ऑल्सो व्हेरी एम्बिवलेंट अबाउट हाऊ मच कॅन गॉड हेल्प मी. ओके, त्यामुळे आमचा कायम भर वॉज ऑन आर पीर्स, ऑन आर मुर्शीद्स, ऑन दिस एंटायर सिलसिला ऑफ सूफीज. दिस वन इज नॉट ऑफ दैट व्हरायटी. I don't want to call it Wahhabi Islam. There's a very wrong idea कि anyone who's ते एकदम बाइनरीज मध्ये ऑपरेट होतं कि अगर आप सूफी नहीं हो तो आपका ऑपोजिट ये है कि आप वहाबी हो, तो वो वाला किस्सा भी नहीं है. Not every Muslim who no longer goes to the shrines is exactly speaking a Wahhabi Muslim. Okay, and not for everyone has it traveled through that Wahhabi thing. It has traveled through multiple modes and mediums,
But the whole idea is कि that sort of Islam no longer appeals to you. A more Puritan form of Islam जो बहुत strong है on piety. So Muslims of this variety would not like to be seen in situations wherein they are in prayer, but they would definitely love to pray 5 times a day. कि मैं दिखावा नहीं करना चाहता, जैसे सूफियों का होता था, या आवाज करते थे, नाचते थे, गाते थे, झूमते थे, हमको वो वाला नहीं करना है. So my contract with God is a more quietest sort of a contract. My deal, my transaction with God is something that is mutual, and I don't want to make a lot of noise about it. पण आपली वेळ झाली ना की आपल्याला नमाज हे करायची, आणि मग दॅट इज इररिस्पेक्टिव्ह ऑफ आपण कुठे जरी असलो ना तरी देखील आय वॉन्ट टू ऑफर अ नमाज नाव बिकॉज इट्स टाइम फॉर माय नमाज. ओके, सो त्या अर्थाने इट इज क्वाइट चेंजिंग. पण इन टर्म्स ऑफ व्हॉट एक्झॅक्टली इज चेंजिंग, वेल इवन द इकोनॉमी, उसका जो मटीरियलिटी है वो भी बदल रहा है. वो एक ज्यादा कॉन्फिडेंट किस्म का बंदा है as compared to the older Sufi fellow in terms of his dealing with God. The older Sufi fellow was like, माहित नहीं म्हणजे he might love me, he might not love me. This one is not bothered about it. This one knows for sure कि love and all of that make no sense. It's a question of I obey God, that's all. मेरे को इससे कोई लेना देना नहीं कि would God love me in exchange for my obedience to him. No, I'm not worried about that. My simple question is unquestioned obedience on my part towards God. I won't be involved in anything of this. मेरे को इसमें से किसी भी चीज में कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है. आपण भलं, आपलं काम भलं, आपली 5 वेळची नमाज भली. As far as is possible, should not do anything which is even remotely un-Islamic. And तिथं the whole problem starts की then what exactly is Islamic? So they follows a general pattern of a worldwide sort of movement in terms of what becomes Islamic. So certain sort of dress, a certain way of behavior, most importantly the way in which it gets projected as far as the women are concerned. So Kashmiri women, until and unless you were not from the upper caste, the upper classes, never practiced what was called as a parda. मैं पडद्यात शेती कशी करायला जाणार? पडदा घालून शेतात नाही जाता येत. आपली शेती करणारी माणसं आहे. त्यामुळे इट वॉज लाईक अ सिम्पल शलवार कमीज विथ अ स्कार्फ विच वॉज टाइटली knotted at the level of your chin, and that's the way in which you move. आता there's a lot of culture of what is called as parda. A whole culture of getting covered in black from hair to toe, which is like the most astounding thing for a lot of people. Ki this is changing. But for that matter of fact, my whole point is ki yes, it is changing, but we also need to be like understand as to where exactly is the change coming from. Not everybody who is wearing that is exactly speaking somebody who is hostile to you. And for that matter of fact, if they have changed, well, so much has changed even on the other side. For that matter of fact, religions across the world have gone about changing in the last 25 years in unbelievable ways. हर एक का चेंज अपने अपने दायरे में सीमित है, अपने अपने तरीके से इवॉल्व हुआ है और एक तरह से अपने रूट्स की तरफ जाता है. पर चेंज तो सबके केस में हुआ ना, किसकी केस में ना हुआ? So there's nothing, there's no reason to believe that there's something wrong with this. But there's a strong idea in places like Delhi. Mr. Modi hosted a big conference of Sufis, which was such a shameful thing because most of them are basically more than Sufis, people who make money out of shrines like Ajmer. So Ajmer, more than anything else, is a big money minting business. पैसा घेतो, जमिनी घेतो. So it's basically about the khadims of the shrines who are phenomenally rich people. So in most of the Islamic world, the problem is with people like that. How can they become brokers in terms of my relationship with God? आणि आम्ही एक्झॅक्टली त्यांनाच घेऊन फिरतोय. People have already lost a certain sort of standing. People are already seen as more money-minded, corrupt, and sort of people who are not worried about matters spiritual.
आपण त्यांनाच बरोबर घेऊन फिरायचं. म्हणजे आजची गोष्ट नाहीये. दिस इज समथिंग दॅट यू हॅज बीन टोल्ड टू यू लॉंग टाइम अगो की दॅट सॉर्ट ऑफ फेथ एंड बिलीफ हैज ऑलरेडी लॉस्ट इट्स मीनिंग. फिर भी आप उसकी तरफ क्यों जा रहे हो? आम्ही असल्या सगळ्या कॉन्फरन्सेसला यायचं एकदम ॲब्स्ट्रॅक्शन मध्ये बोलायचं. द वर्ल्ड नीड्स पीस. म्हटलं ओके, अँड व्हॉट डज गुजरात नीड? पुढचा प्रश्न आहे ना, द वर्ल्ड नीड्स पीस. बरोबर, गुजरात तर काय करणार? दिस डजंट मेक सेन्स ना. द वर्ल्ड नीड्स पीस. There are religions cannot become the reason for terrorism. Fine, everyone understands that. Sufi Islam in South Asia, which is lauded, and including in Kashmir, which is lauded by everybody all over the place, as an example of what is called as syncretic religious behavior. किंवा भारतामध्ये कधी काळी आपल्यामध्ये अशा प्रकारचे धार्मिक भेदभाव नव्हते. आपण अत्यंत सामंजस्याने एकामेकाबरोबर राहणारी लोक होतो. आता हे सामंजस्य बिघडलेलं आहे आणि म्हणून आपण त्या प्रकारच्या प्रॅक्टिसेसकडे परत जाण्याची गरज आहे. ग्रेट इनफ. सामंजस्य बिघडलं कसं? टाळी एका हाताने नाही ना वाजत त्या गेम्समध्ये, टाळी दोन्ही हाताने वाजली ना. हू डिस्ट्रॉयड द दरगाज इन 2002 when the Gujarat riots happened? Who got the Sufi shrine of Pirana, the entire village included into a list where you could easily go and dump waste? अपन मुख्यमंत्री असताना झालं ना. सो आप इतना ऐसा नहीं ना कह सकते कि नहीं, सारी चीजों के लिए आप लोग जिम्मेदार हो. द पाकिस्तानी क्लेम इज इट्स अ मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंस. सो अकॉर्डिंग टू द इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट ऑफ 1947 all contiguous Muslim majority provinces should be a part of Pakistan. सिंपल, भांडणच नाहीये. इंडिया इंडिपेंडन्स ऍक्ट एकदम क्लिअर आहे. सलग असलेल्या मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविन्सेस मधनं पाकिस्तान बनतो. पण कश्मीर का प्रॉब्लम ये है कि कश्मीर प्रोविंस ऑफ ब्रिटिश इंडिया नहीं है. कश्मीर इंडिपेंडेंट प्रिंसली स्टेट है. एंड प्रिंसली स्टेट्स इन 1947 इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट वर गिवन अ वेरी क्लियर चॉइस. ज्वाइन इंडिया, ज्वाइन पाकिस्तान. इंडिपेंडेंस का बात नहीं करने का. आता आमच्या इथे लोकांना आश्चर्य वाटतं. ते पोरांनी ते मोर्चे काढले आझादी आझादी केचे. यू लुक एट द सोशल मीडिया कमेंट्स ऑन इट. यू लुक एट द वे द इंडियन मीडिया टॉक्स अबाउट इट. ये आज़ादी का खेल ये बच्चों से नहीं शुरू हुआ. वो 1947 में महाराजा हरि सिंह ने चालू किया. When Maharaja Hari Singh had this gorgeous idea, after British paramountcy over the subcontinent is over, Kashmir lapses back to its 1846 position कि जब वो एक आजाद मुल्क था. आता द हरी सिंग फॅमिली इज अजूनच प्रॉब्लेमॅटिक बिकॉज दे परचेज द व्हॅली फॉर 75 lakhs फ्रॉम द ईस्ट इंडिया कंपनी. म्हणजे हाऊ डिड हरी सिंग कम टू रूल द व्हॅली? बिकॉज महाराजा गुलाब सिंग डोगरा in 1846 made a cash payment of 75 lakh rupees to the East India Company to purchase something called as the Valley of Kashmir, which the company had acquired as a part of its Punjab wars when it was fighting the Lahore Darbar. Cash transaction है. So how did Kashmir become a part of India? 75 लाख रुपये. 75 लाख रुपयाचं नगदी ट्रान्झॅक्शन. The Dogras came to rule the valley. आणि 47 मध्ये महाराजा हरी सिंग had a lovely idea. आता खेळ संपला. आता ब्रिटिश घरी जाणार आणि मी स्वतंत्र होणार. ते म्हटले तसं नाहीये. ते कायद्यात लिहिलेले तुम्ही इकडे जाणार की तिकडे जाणार. ते म्हटले आपण कुठेही जाणार नाही, आपण स्वतंत्र होणार. Kashmir becomes the Switzerland of Asia. As the original one in Europe has its Switzerland in Europe is what is called as a neutral country and has stayed neutral through all the European wars for the last 700 years because you had its neighbors guaranteeing it what was called as neutrality. Okay, so Swiss neutrality basically is a function of the French, the Austrians, the Italians and the Germans deciding to keep away from Switzerland, which is made of all these four communities.
Well, the Swiss are basically derived from 4 different nationalities. But all 4 major nationalities decide that we keep away from this. So तुम्ही त्याच्यात दखल द्यायची नाही, आम्ही त्याच्यात दखल देणार नाही, सगळ्यांनी बाजूला बसायचं. So you had beautiful wars. You had the Napoleonic Wars in the 19th century. You had the French and the German wars in the late 19th century. You had the First and the Second World Wars. सगळ्या युद्धांमध्ये Switzerland was what was called as a neutral state. Did not fight in any of the wars except got money from everybody. आपल्याकडे बँका होत्या ना, त्याच्यामुळे येता जाता सगळ्यांनी यायचं पैसे आपल्याकडे ठेवून द्यायचे. सगळे नाझीज म्हणजे ह्या चड्डीची ओरिजिनल चड्डी. सगळ्या नाझीजनी इन द 1940s, especially after 41, when it was clear that the war cannot be won by Germany, started plundering vast amount of money from Germany itself. You had Nazi officers of the concentration camps collecting what is called as gold from the teeth of the killed Jews, की ज्यांनी दात भरताना त्याच्यात सोन्याचे दात भरलेले, आम्ही हे सोनं जमा करून असं सगळं सोनं नेऊन स्विस बँकांमध्ये ठेवलेले. त्यामुळे अशी सगळी जी लोक असतात ना, जी काय त्याला आपण म्हणतो एकदम उत्कटतेने राष्ट्रवादाची अभिव्यक्ती करतात, ती सगळी लोक चोर असतात. ही सगळी लोक अत्यंत पातळयंत्री असतात. उनके दिल में एक खोट होता है, वो खोट और खूनी किस्म के लोग होते हैं. They will not hesitate to kill people. त्याचा अत्युच्च आविष्कार जो आहे तो नाझीज आहेत. तो आम्हाला हित अशी आयडिया होती की इंडिया, पाकिस्तान, चायना अँड रशिया will guarantee that Kashmir will stay an independent, neutral nation at the heart of Asia. So Azadi's first pioneer weren't these kids. It was Maharaja Hari Singh in 1947. And when those Pakistanis came 55 kilometers away from Srinagar, यांनी फोन केला दिल्लीला saying that आर्मी पाठवा. ते म्हटले अशी कशी आर्मी पाठवणं, आपला संबंध काय. इन्स्ट्रुमेंट ऑफ ॲक्सेशनवर सही करायची, मग आर्मी, तोवर आर्मी नाही. अशी कुठं आर्मी पाठवा. हाऊ आर वी कमिटेड टू प्रोटेक्टिंग यू. यू से यू आर एन इंडिपेंडेंट कंट्री, यू आर एन इंडिपेंडेंट कंट्री. फर्स्ट साइन द इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन, उसके बाद आर्मी, तब तक आर्मी नहीं. But Hari Singh's problem is Hari Singh was a deeply unpopular king, extremely unpopular. मैं हरी सिंग मरता मरता वाचलेला आहे. There's this very important case in 1946 की जी जर 1946 ला झाली नसती ना, तर लंडननी हरी सिंगला डेफिनेटली धक्क्याला लावला असता. Which involved Hari Singh entering a very posh hotel in Bombay with some women who worked in the theatre kind films. दुसऱ्या दिवशी सकाळी महाराजा हरी सिंग checked out of the hotel. When the hotel staff went out for housekeeping, they found that the woman was dead. महाराजा हरी सिंग सगळ्यात न वाचला for a simple reason, because he was Lord Mountbatten's ADC. Had he not been an ADC to Lord Mountbatten, the British government definitely would have thrown him out of power. इतके दैदिप्यमान आहेत सगळे, एकदम महान आहेत, धर्मपरायण. आणि मग 47 ला महाराज म्हटले आझादी, आपण ना इकडे जाणार आहे, आपण तिकडे जाणार आहे. आणि ज्यावेळेला इट वॉज दॅट क्लोज की 55 किलोमीटर्स अँड दे वुड बी इन द सिटी ऑफ श्रीनगर. Simple question is, why did Maharaja Hari Singh not sign the Pakistani instrument of accession? And the problem is, Maharaja Hari Singh in 1947 was already living with close to 20 years of a popular upsurge of village craftsmen, petty artisans and farmers across Kashmir till this point in 1947. For most Kashmiris, one of the most important days is celebrated in the month of July, which was commemorated with Mehbooba Mufti visiting what is known as the Martyrs' graves. So there's something called as Martyrs' Day, which Kashmir celebrates in the month of July. These are people who were killed by Hari Singh's police in 1931 when they had been a part of a demonstration against the king, and they were what were known as silk weavers. So the price of silk, raw silk which is available, had increased,
एंड दे वर डिमांडिंग सम रिलीफ फ्रॉम द गवर्नमेंट. फॉर दिस ये लोग प्रोटेस्ट करने के लिए श्रीनगर गए. महाराजा ने अपना आर्मी भेजा, इन पे फायरिंग किया, ये लोग उसमें मर गए. ये 31 में हुआ. 31 से लेके आज तक दोज पीपल आर सेलिब्रेटेड इन कश्मीर एज व्हाट आर कॉल्ड एज द मार्टिर्स ऑफ कश्मीर. एंड दिस मार्टिर्स डे इज सेलिब्रेटेड इन द मंथ ऑफ जुलाई. प्रॉब्लम ऐसा होता, ऑलरेडी देयर वाज अ पॉपुलर अपसर्ज. It was first headed by what was called as a Muslim conference under Sheikh Abdullah, which later on became the National Conference. Okay, त्याच्याकडे तो मार्ग होता. He could very easily have had phoned Jinnah saying that, चल मैं आता, we'll finish this game. But after that, the consequences would have been terrible. The Kashmiri masses already suffering under him would never have had let him enjoy privilege from the Pakistani government. इंडिया वॉज द बेस्ट ऑप्शन. कारण ह्याच्यामुळे काय घडतं, ह्याच्यामुळे एक महत्त्वाची गोष्ट अशी घडते, व्हॅलीमधले आपले 12 राजवाडे जे आहेत ना ते आपल्या अखत्यारीत राहतात. जिथं सगळं संपायची वेळ आलेली आहे. कारण ते जर दे कॅप्चर द व्हॅली, दे हॅव नो रिझन टू ट्रीट यू वेल. वॉज ऑलरेडी अ पॉप्युलर अपरायझिंग अगेन्स्ट यू. दे वुड नेव्हर हॅव हॅड गिवन टू एनीथिंग दॅट यू वुड हॅव हॅड वॉन्टेड फ्रॉम देम. They would have had gone about demanding कि even the king's private properties be divided between the people of the valley. What did Hari Singh get by signing the India draft? Hari Singh retained control over all the private property of the royal family of Kashmir, जी अजून देखील retained आहे with a trust and a foundation which is run by the family. 12 palaces आहेत, 12 beautiful palaces, which the family maintains in perpetuity even as of now. साधन असतं ना. हा किती जरी आपण महान असलो तरी देखील वेळ आल्याच्या नंतर जमीन वेगळाच इश्यू आहे ना. आणि जमिनीवरती जर वाडा असेल तर मग लयच मोठी गोष्ट. असं थोडंच वाढतायत, नाही सुटत. त्यामुळे महाराजांनी काय वाचवलं, महाराजांनी आपली प्रायव्हेट प्रॉपर्टी वाचवली बाय सेइंग की आता मी याच्यावर सही करतो, आता पाठवा. आणि पाठवल्याच्या नंतर वी रिझॉल्व द इश्यू. दे स्टेड इन ऑक्युपेशन ऑफ द नॉर्दर्न एरियाज. वी रिसीव्ड वॉट एवर वी गॉट. इट बिकेम अ पार्ट ऑफ इंडिया, बट it became a part of India under the United Nations, which insisted that at some point of time in the future both armies will walk back. There would be a referendum conducted to ascertain the views of the people. Because that was the way by which Hyderabad and Junagadh were merged in the Indian Union. So Hyderabad and Junagadh, similar problems. Muslim king ruling over what are called as Hindu majority provinces. This was a different one. It was a Hindu king ruling over a Muslim majority province. So त्या दोन्हीच्या केसमध्ये हेच घडलं की वी विल होल्ड अ रेफरेंडम. ॲट द एंड ऑफ द रेफरेंडम Hyderabad and Junagadh voted by something like, I think Junagadh voted by 87%, Hyderabad voted by close to 80% to get merged into the Indian Union. That referendum never took place in Kashmir. The Indian government's idea is Kashmiris voted in all elections after 1948, thereby almost making this call of a referendum irrelevant. And Pakistan being the sort of country that it is, I need not dilate on it at all. पाकिस्तान एक ऐसा कंट्री है कि जिसका एग्जिस्टेंशियल इशू इंडिया के साथ शुरू होता है, इंडिया के साथ खत्म होता है. It has been permanently obsessed with something called as India. For a simple reason, because it fervently believes in this, that India has never accepted the fact that Pakistan has a right to exist as an independent state. आणि आपण काहीच नाही करू शकत ना. मग जर एखाद्या माणसाच्या मनामध्ये खोलवर एक असुरक्षा रुजलेली असेल तर आपण किती जरी प्रयत्न केला तर ती नाही ना सुटणार आहे. ह्या फॉर्म्युलेशनचा एक महत्त्वाचा प्रॉब्लेम असा आहे, आपण त्या अर्थाने फारसे प्रयत्न केलेलेच नाहीये. मीन्स नॉट दॅट की जाऊ शकत नाही. It's just a question that time and again the Pakistanis have been convinced about this, that India doesn't want us to exist as an independent state.
बरं, आता ह्याच्यावरती पण भरपूर चर्वण करून झालं की बेसिकली अशी कुठलीही राष्ट्र कधीही एकसंध नसतात. साऊथ एशियातली राष्ट्र तर बिलकुलच एकसंध नाही. दे आर मोस्टली व्हॉट आर कॉल्ड ॲज गेम्स बिटवीन द इलिट्स अँड द मासेस. द पाकिस्तानी इलिट्स ड्रॉ ऑल मॅनर ऑफ सस्टेनन्स. पाकिस्तान इज अ स्ट्रेंज कंट्री, अ वेरी वेरी स्ट्रेंज कंट्री इन साउथ एशिया, कि जिसका नेशनल इनकम का एक बहुत ही अहम हिस्सा आता है out of what is called as grants and money coming from other countries in terms of support and assistance. A very small portion of its money comes through what is known as taxation. The Pakistani elite is least worried in terms of taxing its people. पण तुमच्याकडनं टॅक्सेस घेतले ना तर तुम्हाला सत्तेमध्ये भागीदार करून घ्यायला लागणार आहे. आम्हाला तुम्हाला सत्तेत भागीदारच नाही करायचे. मग आमचे रेट्स ऑफ टॅक्सेशन कायम लो आहेत. मग पैसे कुठे येणार? पैसे अमेरिका देणार. जेव्हा अमेरिका नाही देणार तेव्हा अमेरिका सौदी अरेबियाला सांगणार, सौदी अरेबिया देणार. सो बट वाय डोंट यू टॅक्स युअर पीपल? टॅक्स युअर पीपल म्हणजे त्यांना उद्या सगळं द्यायला लागतं. इडे बिडे का? आपल्याला त्यातलं काहीच द्यायचं नाहीये त्यांना. इट्स लाईक अ स्ट्रेंज कंट्री विथ दॅट स्ट्रेंज सॉर्ट ऑफ अ डिस्कनेक्ट बिटवीन द रुलिंग क्लासेस अँड द पीपल ओव्हर हुम इट गव्हर्न्स. आणि ह्याच्यामध्ये इंडिया डज एवरीथिंग पॉसिबल टू एक्सेंचुएट दिस इनसिक्योरिटी. पूरा कंट्री का मिला के पॉपुलेशन है 17 करोड़ है. पूरा कंट्री का हमारा पूरा मिला के पॉपुलेशन जो है ना वो 125 करोड़ है. I've always said with a country like Pakistan, a country like India should have had since day one practiced something called as an open borders policy. 17 करोड लोग है. 17 यू आर 125 करोड. काय घेऊन जाऊ शकतील मला कळू द्या ना. काय म्हणजे काय काय नेऊ शकतात? What India needs with Pakistan is a simple thing, a complete open door policy. Whether the government of Pakistan agrees to it or not, the government of Pakistan goes to hell. The Indian government should make this point clear to the people of India and to the people of Pakistan. We open our doors to anyone from Pakistan who wants to come to India. In terms of everything. Investments, education, entertainment. अच्छा गाना सुनाओ. Coke Studio. Live, stay, work. That's the only one, and इतका simple solution है, इतना simple. But nobody in India wants to do it. And everyone in India has this idea that the Pakistani elite is suppressing the Pakistani masses. My simple problem is, why are the Indian masses not thinking of something as simple as this? हा ते बॉम्ब घेऊन येतील. तुमच्या देशामध्ये ऑलरेडी बॉम्ब फुटत नाही ते तुम्हाला कोणी सांगितलेलं आहे? इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ ते आणतील का नाही आणतील. गो टू बिहार, गो टू वेस्टर्न वेस्ट बेंगॉल, यू गो टू उत्तर प्रदेश. आता निवडणूक येऊ द्या. मग ईस्टर्न उत्तर प्रदेशमध्ये दर तिसऱ्या घरामध्ये आपण दर रात्री बसून बॉम्ब बनवणार. आता काय आपल्याला बॉम्ब गन ह्याच्यातलं काही माहीतच नाही अशा स्टाईलनी की नाही, पण ते बॉम्ब घेऊन येतील ना. आपल्या ह्याच्यातलं काही माहीतच नाही अशातली केस नाहीये ना. ये होल कॉटेज इंडस्ट्री इज रनिंग अराउंड दैट. क्या बात करने का, क्या क्या लेके आएंगे. And open borders is the only one way by which this one would be resolved. And there are already mechanisms in existence between the Indian and the Pakistani governments in terms of increasing peoples to peoples contact across the two Kashmirs, which works in the best of situations. In the worst of situations, if you have an LOC problem, it doesn't work. The India-Pakistan LOC is a 1,000 kilometer border. And all of this now gets ekdam troublesome for a simple reason, because Pakistan occupied Kashmir is something that the Chinese covet for a range of basic infrastructure projects. ये ना आपका रहा ना उनका रहा. अब इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अलग किस्म का प्लेयर है जिसको चाइना कहते हैं. वो जो ग्वादर में शुरू होता है ना 35 करोड़ का पाकिस्तान चाइना इकोनॉमिक कॉरिडोर, वो चाइना पहुंचता है थ्रू व्हाट इज कॉल्ड एज पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर.
आणि आम्ही काय करणार आहे, आम्ही जाऊन सगळ्यांना चायना आहे ना भयानक त्रासदायक राष्ट्र आहे. अरे मूर्ख माणसांनो, 70 वर्ष यू हॅड टाइम टू इम्प्लिमेंट समथिंग व्हेरी सिम्पल, ओपन डोर पॉलिसी विच वुड हॅव हॅड बेनिफिटेड बोथ कंट्रीज. And India is a larger country between the two, so India's capacity to absorb things is much more as compared to what Pakistan can do. आता जाऊन कुठल्या तोंडाने सांगणार चीनी येत आहे तर तुला जा म्हटलं तेव्हा तू नाही गेला, आता ते येत आहेत त्याच्यावरती कशाला सांगत बसला. हा तुला म्हटलं ना 70 वर्षापूर्वी जा ना, आपण जाऊ ना, वॉलनट्स विकू, सॅफ्रन विकू, तूप घेऊन येतील ते सगळे बसून शिरा बनवू. नाही आता बसला, आता काय नूडल सगळे मिळून. आता फन सिंपल था, सिंपल. नाउ इट हैज बिकम सो कॉम्प्लेक्स. And over the years, Pakistan is going to keep on moving away from what is called as American orbit. Oil continues to trade at the present price at which it does. America has no reason to be worried about Pakistan. जितना वो अमेरिका से दूर जाएगा उतना वो चाइना के करीब आएगा, और जितना वो चाइना के करीब जाएगा उतना आपकी मुसीबत को बढ़ाएगा. फॉर अ सिंपल रीजन, बिकॉज इट हैज ज्योग्राफी, चाइना हैज मनी. And when the Chinese come with money to geography, they do geography altering things. They don't keep it limited. When you look at the entire development in eastern China, in which they developed cities out of swamps in 20 years. When geography meets money the Chinese way, geography gets transformed. इस लेवल तक ट्रांसफॉर्म्ड कि तुम देखते बैठोगे एलओसी किधर गया. कारगिल वर, कारगिल खाली, कळल ज्या वेळेला यू विल हॅव बुलेट ट्रेन स्वीपिंग पास्ट इट ना, मग कळल, मग तू बस वरती. Who do you blame for it? I don't know who do you blame, except for the Indian government, which includes all parties. I'm not taking any sides in this. किसी ह्याच्यात कोणी काही म्हणण्यासारखं नाही की ये अच्छा था, ये बुरा था. कांग्रेस का अपना प्रॉब्लम था जो परमानेंट था. एंड ही मॅन विथ ऑल आयडियाज ऑफ की आपण कसं म्हणजे, तो प्रॉब्लेम इज की काहीच होत नाहीये, फक्त बोललं जातंय, बोललं होत ऍक्च्युली जमिनीवरती काही नाहीये. Words need action to be transformational. Words by themselves cannot transform anything, ना. आपका एक्शन ही गायब है, आपके पास खाली लफ्ज है, उसका क्या करेंगे हम. येतंय काय लक्षात. मग येणाऱ्या वर्षांमध्ये ना दिस इज गोइंग टू बिकम मोर कॉम्प्लेक्स अँड कॉम्प्लिकेटेड. And at least in the Sikkim case, you had the benefit of geography in terms of Sikkim के आसपास वाले ridges जो हैं, which can connect with the Chinese market, are things which are very are very formidable and cannot be easily bridged. But that's not the problem with Kashmir. If tomorrow with Chinese money you have vibrant markets developed in Pakistan occupied Kashmir, that is going to create quite a lot of trouble across the border in the Indian case. आणि ही बॉर्डर त्या प्रकारची नाही जी ईस्ट वाला बॉर्डर है ना बिटवीन इंडिया एंड चाइना, वो ये वाला बॉर्डर वैसा नहीं है. ये बॉर्डर फॉर्डेबल है. वो इंडिया चाइना ईस्टर्न बॉर्डर फॉल्स इन व्हाट इज नोन एज द हाई हिमालयाज, where the peaks tower at almost 8,000 meters. This one is not of that type. You just think of it, when that $45 billion idea will work and will start functioning. समजतंय का काय म्हणतोय ते मी. This is what I had to say. I'll push it over here.